Уе зӕрдӕ хорз? Бузныг, изӕр хорз. Радзурут ма, ацы равдыст кӕм ӕрцыди хъуыды равдыст ӕрбаласын Ирыстонмӕ? Ай ӕнхъӕлдӕн ӕртӕ азӕй ирмӕ хъуыды кодтам, фӕлӕ фадат нӕ уыди, ӕндӕр куыстытимӕ архайдтам. Фылдӕр та, йӕ растдӕр зӕгъон, Соиксинӕй Абайты Васойы номыл уыцы ран ын зонгӕтӕ ис, уыдон уый загътой, уыцы ран дӕр уӕдӕ аивадимӕ чи архайы, ахӕмтӕ ис. Уыдон уый йын загътой, ма цы ас фӕци. Ма ацы равдыстмӕ уӕхи цас рӕстӕг цӕттӕ кодтат? Ӕнхъӕлдӕн, дыууӕ мӕйы гыццыл фылдӕр. Дыууӕ мӕйы. Уый афтӕ бирӕ дӕр нӕу. Нӕу, о, раст. Ма сымахмӕ гӕсгӕ йӕ нысан цӕй мидӕг уыди? Цӕмӕй Ирыстоны адӕм фылдӕр базоной Турчы курдиатджын адӕмы. Уый фылдӕр цӕмӕн фӕбӕззыди мӕнмӕ гӕсгӕ, мах зонӕм Ирыстоны адӕм аивадӕй цас дӕсны сты, уый. Иунӕг мах нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы адӕм дӕр ма зонынц, махонтӕ аивадӕй цас дӕсны сты, уый. Фӕлӕ мах дӕр цыдӕртӕ кӕнӕм уыцы ран, ирон адӕм. Уыцы бон дӕр афтӕ загътам, афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, бирӕ дӕснытӕ стӕм Ирыстоны адӕммӕ гӕсгӕ, фӕлӕ мах дӕр Ирыстоны тугмӕ стӕгӕй конд стӕм, мах дӕр цыдӕртӕ кӕнӕм, мӕ ацӕуӕм, мӕ фенын кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтам, уый тыххӕн ӕрбацыдыстӕм. Фылдӕр та бастдзинады тыххӕн. Кӕй радзур ма, фыццаг бон уӕ равдыст куы байгом, уыдон тынг бирӕ адӕм ӕрбацыди. Цавӕр цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уым уыди, цавӕр хъуыдытӕ? Ӕвӕццӕгӕн уын ӕхсызгон уыди, уыйас адӕм кӕй ӕрбацыди, уый нӕ? Мах ардӕм куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд нӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтам, ӕцӕгӕйдӕр Ирыстоны адӕм афтӕ хӕлӕгӕй нӕм ӕрбацӕудзысты. Фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн, ныр Туркы цӕрӕг ирон адӕмы куы фехъусынц, Мӕ уӕд бирӕ нӕ уарзынц, уый зонын. Мӕ ӕнӕзивӕггӕнгӕйӕ ӕрбацыдысты уыцы бон дӕр мӕнӕ чи уыди махимӕ не мбӕлтты, уыдон дӕр диссаг сӕм фӕкасти. Афтӕ бирӕ адӕм нӕ ӕнхъӕл кодтам мах фыццаг бон. Загътам, сабыргай ӕрбацӕудзысты. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Иу та куыд у, не фсымӕртимӕ Ма нӕ уидӕгтӕ ам нӕ уысты. Ма ӕнхъӕлдӕн хъаруйы дӕр Ирыстонӕй исӕм. Ма уый тыххӕн мӕнӕ мӕ ӕфсымӕр куыд загъта, мах дӕр нӕ зыдтам афтӕ хорз нывтӕ чи кӕны Туркы дӕр. Уый мах тыххӕн дӕр иу гыццыл диссаг иу хъуыддаг. Уӕхимӕ дӕр диссаг фӕкасти, нӕ? Фыццаг афтӕ иу организацион уыди мах тыххӕн дӕр. Гъер дыууӕмӕй уӕхи цӕттӕ кодтат ӕмӕ уӕ хъус фылдӕр цӕмӕ дардтат? Ома куыстытӕ куы взӕрстат равдыстмӕ, уӕд? Куыд афтӕ уыди мӕ иунӕг нывтӕ нӕ уыцы ран. Нывтӕ ис, дыууиссӕдзӕй иу гыццыл фылдӕр ӕнхъӕлдӕн нывтӕ ис. Уымӕй ӕндӕр ӕртиссӕдз къамтӕ ис. Къамтӕ чи ис ӕмӕ равдысттӕ чи аразы, уыдоны къамтӕ ӕрӕмбырд кодтам. Ӕнхъӕлдӕн ӕртиссӕдз азтӕ йӕд ис зӕрингуырддзинадимӕ ӕндӕр чи архайы ӕвзистимӕ, уыдон йедтӕ мӕ хистӕр куыд загъта, афтӕ струдкул зӕгъут, уыдонимӕ мӕ уыдон иууыл ӕрӕмбырд кӕнын ӕндӕр ӕнцон нӕу. Иу та адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр ӕнхъӕлдӕн тынг фӕцыди. Туркы цӕрӕг ирон адӕм ардыгӕй куы ацыдысты ӕмӕ цы ран куы рцардысты хъӕуты ӕндӕр, уӕд цы къамтӕ сисын кодтой, уыдонӕй дӕр ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ ӕртисӕдз та уыдонӕй уыди. Ахӕмтӕ дӕр дзы уыди, нӕ? О, ӕмӕ уыцы къамтӕ дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ер цы адӕм ӕрбацыди уӕ равдыстмӕ, уыдон фылдӕр сымахмӕ гӕсгӕ сӕ цӕст цӕуыл ӕрывӕрдтой, сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы фӕцыди? Ӕнхъӕлдӕн ахӕм йӕ нӕ хъахъхъӕдтой, уымӕн ӕмӕ дыууӕсӕдӕйас цыдӕртӕ уыди. Нывтӕ, къамтӕ, фыццаг заманы къамтӕ, ӕндӕр. Уый ас ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Иу та абоны онг ахӕм исты нӕ уыди, ӕнхъӕл нӕ уыдысты, Туркӕй ӕрбацӕудзысты исты айас аивадимӕ чи архайа, айас адӕм. Уымӕн ӕмӕ 16 адӕймаг йедтӕ уыди уым. Мах та авдӕй ӕрбацыдыстӕм, уый сӕм хорз фӕкасти ӕнхъӕлдӕн. Ер ардӕм сластат Турчы цӕрӕг ирон адӕмы куыстытӕ ма ам адӕм дисӕй амардысты, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕлӕ ер Турчы уыцы куыстытӕ зындгонд сты? Нӕ. Фӕлӕ ныр куыд у, ныр Туркы ай афтӕ иу хъуыддаг нӕй, мӕнӕ зӕгъӕм, афтӕ иу равдысты. Фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ нӕ бон уыдзӕн, цӕмӕн кавказаг адӕм ӕви мӕнӕ ирон адӕмы ӕвдис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ афтӕ иу хъуыды нӕ уыди. Ӕнхъӕлдӕн, амӕй фӕстӕмӕ Туркы дӕр уыдзӕн афтӕ равдист. Цӕмӕн мах, мах тыххӕн нӕ иугӕсцыл, куыд загътон, диссаг уыди. Зонӕм мах, мӕнӕ ӕз дӕр аивады университеты фӕдӕн, фӕлӕ цас ис Туркы цӕрӕг ирон адӕмӕй аивады куысты архайджытӕ, уыдоны нӕ зонӕм. Уый мах тыххӕн дӕр иугӕсцыл амӕй фӕстӕмӕ фылдӕр дӕр уыдзӕн, цӕмӕн хъусын дӕр кӕнын хъӕуы уыдонӕн дӕр. Ныр та хӕлӕг кӕндзысты, ныр бирӕтӕ фехъуыста, мӕнӕ Ирыстонмӕ ацыдыстӕм, ма уым нын иу рӕсугъд иу бон уыди, уыдон дӕр кӕсынц мӕнӕ интернетӕй, афтӕ нӕу? Мамӕмӕ гӕсгӕ иутӕ хыл кӕндзысты мӕнӕ ме фсымӕримӕ, мах та цӕмӕн нӕ ацыдыстӕм, зӕгъгӕ. Ома уемӕ чи нӕ рацыд, Туркӕй уыдӕтты куыстытӕ дӕр ӕрластат, нӕ? Ӕрластам. Мӕ хорз уыдаид, уыдон дӕр куы рацыдаиккой, ӕппӕтӕй дӕр кӕй куыстытӕ дзы уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма фидӕны уыдзӕн ахӕм нӕ мадзӕлттӕ. Хуыцау Махмӕ дӕр ис мӕнӕ ахӕм ӕрмӕг уӕ куыстытӕй кӕцыдӕртӕ. Уӕхимӕ гӕсгӕ та ацы равдысты тӕккӕ цымыдисагдӕр цы уыди? Сымахмӕ гӕсгӕ, адӕммӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ уӕхимӕ гӕсгӕ. Афтӕ зӕгъон, ныр куыд у, ныр ардӕм куы ӕрбацӕуӕм, уӕд Садреттин дӕр афтӕ зӕгъы, ӕз дӕр иу хатт ам куы вӕййын, уӕд зӕгъын, мӕнӕ алы хъуыддаг дӕр мӕм диссаг мӕм фӕкӕсы. Ныр та куыд уыди, ныр ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ уыцы зал ног зал ма нӕ ӕвдисӕнты бынат тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Цӕмӕн? Бынат хорз куы вӕййы, уӕд уыдонӕн дӕр диссаг иу уынд вӕййы, афтӕ нӕу? Ма иу та куыд уыди, мах дӕр иууыл мӕнӕ къамты дӕр, иннӕ хъуыддӕгты дӕр, мӕнӕ ӕрмӕджыты дӕр, уыдоны дӕр ӕмбырдӕй федтон ӕз дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ Садреттин дӕр. Иугай сӕ федтам, фӕлӕ ам та о, афтӕ сӕрги зӕгъӕм мах. Уыцы раны дӕр фенын ӕндӕр хуызӕн у, рӕсугъддӕр вӕййы. Фӕлӕ афтӕ иугай-иугай куы кӕсай, уӕд ӕнӕмӕн ницы зӕгъы. Ма уый тыххӕн махӕн дӕр сахат уый диссаг уыди, мӕнӕ зал рӕсугъд иу бынат. Ма ӕз загътон, ацы ӕрмӕджытӕ мах куысты сты. Афтӕ мӕм диссаг фӕкасти. Кӕй мӕн раздӕр куыд федтан, афтӕмӕй равдыстой нын уацамонгӕ, лыстӕг хъуыримӕ сарӕзта. Уыцы уацамонгӕ цӕгӕйдӕр адӕмы дисы бафтыдта ӕмӕ дӕ афтӕ загъта, ӕмӕ дам ын йӕ хъуыр лыстӕг скодтон, цӕмӕй бирӕ ма нуазой адӕм, нӕ? Радзур-ма, цавӕр нысан ын и дӕумӕ гӕсгӕ? Ныр афтӕ иу хъуыды мӕм уыди, мӕнӕ нозт хорзӕй, фӕлӕ уый дӕр хъӕуы, цӕмӕн не гъдау ис мӕнӕ бӕрӕгбонты, мӕнӕ сидтӕ кӕнӕм. Ма уый дӕр кӕнын хъӕуы, фӕлӕ бирӕ нӕ назун, зӕгъа, лӕгтӕ. Иу гыццыл да афтӕ йӕ хох гыццыл скодтон ма, сӕ бон ма уӕд бирӕ назын. Афтӕ загъта. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг рауади. Садреттино дӕ дӕу дӕр схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Мӕ дын тынг ӕхсызгон уыди, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Радзур-ма, уыцы хӕрзиуӕгӕн цавӕр нысан кӕны? Йӕд мӕм хабар мӕм нӕ уыди, ахӕм йӕд кӕй уыдзӕни. Нӕ йӕ зыдтай ахӕм майдан? Нӕ йӕ зыдтон. Ӕмӕ куыддӕр фӕдӕн, зӕгъын хъӕуы. Цытӕ зӕгъын хъӕуы, уыдон зӕгъын нырма нӕ бафӕрстон. Фӕлӕ куыннӕ ныр дӕ паддзахы сӕргълӕууӕг дӕ паддзах дын ахӕм исты раттынц. Уымӕй хуыздӕр ма цы и? Мах культуры тыххӕн архайӕм, ӕндӕр ницы. Мӕ уыдон дӕр кастысты мӕ кӕд ахӕм исты радтой, уӕд уымӕй хуыздӕр ма цы и? Тынг мын ӕхсызгон уыди, фӕлӕ ныр дӕр ма йӕ ӕмбарын кӕнын нӕ фӕразын. Хабар мӕм нӕ уыди, махӕм исты мын радтой. Афтӕ ӕхсызгон дын у? Афтӕ хынджылӕг кӕнын тынг схъал дӕн, мӕ цыд дӕр ма аивтон, ӕндӕрхуызон цӕуын ме мбӕлттӕн нывтӕ зӕгъын. Ай-гьай дӕр махӕн майданимӕ ацӕудзынӕ Туркмӕ, нӕ? О, хъалӕй ацӕудзынӕ. Гъер Турчы цӕрӕг ирӕтты хсӕнад Аланы. Сымах архайут ӕнтыстджынӕй, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. О, мӕнӕй раздӕр сӕргълӕууӕг Кая Ага, Кая, ды дӕ йӕ сӕргълӕууӕг. Уӕдӕ нын ӕдӕр... Ӕз дӕн, мӕнӕй раздӕр уыди. Нӕ дыууӕ дӕр Кӕрӕдзи баивтат, нӕ? Уӕдӕ ма радзурут дӕр уыцы ӕхсӕнады цы фӕкусут, цавӕр цымыдисаг хъуыддӕгтӕ уӕм и? Мӕнӕ Сатетин дӕр куыд загъта, дӕсӕмӕ ссӕдз азӕй ардӕм архайӕм мах. Иунӕг хъуыды нӕм ис, ма фесӕфӕм. Ныр мах ӕнхъӕлдӕн арм иу ныхас ис, мӕнӕ сыф йӕ къалиуӕй куы ахауы, уӕд дымгӕйӕ нӕ аскъӕфы, кӕцы ранмӕ ацӕудзӕн, уый нӕ зонӕм. Ма мах дӕр иугуыцыл афтӕ стӕм. Бонӕй-бонмӕ дымгӕ нӕ скъӕфы, кӕцы ранмӕ уыдзӕн, уый нӕ зонӕм. Ма фыццаг хатт ӕнхъӕлдӕн нӕ хистӕртӕ, кӕстӕртӕ дӕр загътой, быны бын сӕрф ма кӕнӕм, ма уый тыххӕн саразӕм иу ӕхсӕнадмӕ, архайӕм, истытӕ кӕнӕм. Сӕйраг хъуыды уый у махӕн. Нӕ ӕвзаг, нӕ ӕгъдау, нӕ истори хӕдзӕртты нӕ уыдзӕн ныр стыр горӕтты цӕрӕм ма хъуамӕ ныр ӕхсӕнад ӕмбырд куы вӕййы, уӕд уыцы раны нӕ ӕгъдау кӕнын нӕ бон вӕййы, мӕнӕ кафгӕ дӕр кӕнынц ӕрыгӕттӕ, истытӕ кӕнӕм, мӕнӕ Садреттин дӕр, ӕз дӕр нӕ культуримӕ баст цытӕ ис, уыдоны дзурӕм, ардыгӕй чи ӕрбацӕуы уазджытӕй, уыдоны афтӕ зӕгъӕм, историйы чи архайы, уыдон махӕн сты ӕмбырдтӕй нын зӕгъын сӕ бон вӕййы. Ма ӕхсӕнадӕн, куы зӕгъын, иунӕг хъуыды ис махӕн. Ма фесӕфӕм, нӕ? О, ма фесӕфӕм. Ма дзы бирӕ адӕм архайы, сымахӕй рахизгӕ? Дӕс адӕймаг стӕм ацы аз чи архайы, уыдон, йӕ сӕргълӕууӕгтӕ чи архайы, уыдон. Иу гыццыл дын ӕй радзурӕн, цытӕ кӕнӕм афтӕ номӕй. Йедтӕ иу систем фынтӕс азӕй сарӕзтам SMS-системӕ, иу зиан куы вӕййы, уӕд уайтагъд адӕмӕн фехъусын кӕнӕм, ацы адӕймаг фӕзиан ацы бон, ацы сахат, ацы мӕзджытӕй. Зӕгъгӕ, уымӕй ӕндӕр фондз ӕмӕ ссӕдз ирон лӕппу, чызг университеты чи кӕсы, уыдонӕн алы мӕй иу ӕхца фидӕм. Уымӕй ӕндӕр мыггагы боныл сымах ахуыр стут, мах мыггагы бонтӕ кӕнӕм. Нӕхи ӕхсӕнады ӕрӕмбырд вӕййынц уыцы мыггагы адӕм, сӕ хӕрӕфырттӕ, сӕ чындзытӕ, сӕ сиӕхстӕ, ӕндӕр. Ома Турчы дӕр ирон ӕгъдӕуттӕ. О, ныр амӕй раздӕр сабатхъуатӕ уыдысты. Ныр ардыгӕй куы ацӕуӕм, уӕд Хъуысаты ӕрӕмбырдуинаг сты. Хъуысаты уыцы ран Уырызмӕгатӕ зӕгъынц, Хъуысатыл нымад сты. Дыккӕгӕммӕй дӕр Джуджиатӕ зӕгъынц, уыдон дӕр Хъуысатыл нымад сты. Иннӕмӕй та уыдон кӕнинаг сты. Мӕймӕ иу хатт хуыцаубонты ӕхсӕнад ӕрӕмбырд вӕййӕм, цай бацымӕм, фӕбадӕм, хъазт саразӕм. Уымӕй ӕндӕр стыр бӕрӕгбонтӕ кӕнӕм. Турчы алы аз дӕр. Мӕ Ирыстонӕй алы аз дӕр фӕндырӕй чи цӕгъды, заргӕ чи кӕны, ахӕмтӕ ӕрбацӕуынц. Ацы аз та мах августы Осет культурфестиваль сарӕзтам тынг стыр иу залы, мин адӕймаг дзы уыди. Иннӕ кавказаг адӕм нын загътой, сымах дам райстут августы кӕй ссаринаг стут Истанбулы иууыл улӕфӕн бынӕттӕ ма аздысты. Алан ансамбль Арӕхон фӕцӕгӕн фӕцӕуынц, нӕ? Бӕгӕныйы бӕрӕгбон сарӕзтам, нывгӕнджытӕ уыди, мӕ диссаг дзӕбӕх бон сарӕзтам. А кӕй мӕ зонмӕ ныр чи цӕуы, уыдон адон сты, уымӕй ӕндӕр дӕр афтӕ цыдӕртӕ кӕнӕм, архайӕм. Тынг хорз. Ӕз дӕр бафтауон. Ӕхсӕнады иутӕ мӕнӕ нӕ историимӕ ардыгӕй ис ӕмӕ уый туркаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнӕм ма аланты, сарматты. Ахӕм хабар дӕр ма дзы и, О, цӕуыннӕ. Ӕндӕр исчи мах тыххӕн нӕ архайдзӕн. Нӕхӕдӕг, Хъуамӕ мах архайӕм. Ма иу та рухсагвӕд ӕнхъӕлдӕн фӕзиани Омарты Бугас. Уый ныффыста Теркӕй Туркмӕ, зӕгъгӕ, иу роман. Уый дӕр стӕлмац кодта иу хистӕр Хъуысатӕй дӕр нал рухсаг уӕд профессор уыди, фӕлӕ ӕвзаг нӕ уыди. Уый, куыд зӕгъынц, зӕххы уыцы инженеры бакаст уыди, зӕххы куыст ис кӕны уыдоны. Ма сбадти, стӕлмац кодта туркаг ӕвзагмӕ. Ма уый дӕр махӕн диссаг уыди, цӕмӕн бирӕтӕ ферох кодтой, ардыгӕй куыд ацыдысты сӕ фыдӕлтӕ. Куыд зын бонтӕ уыди, ӕцӕгӕйдӕр уыцы. роман уыди уый. Уый фӕрцы мах дӕр бирӕ истытӕ базыдтам. Нӕ фыдӕлтӕ куыд зын бонтӕ федтой ардыгӕй цӕугӕйӕ. Ма афтӕ дӕр кӕнӕм чингуыты. О, чингуыты дӕр туркаг ӕвзагмӕ. Уый у тынг хорз. Сымах Туркӕн йӕ кӕцы горӕты цӕрут? Дыууӕ дӕр Стамбул цӕрӕм мах. Ӕхсӕнад Тынг рӕсугъд горӕт у Стамбул. Бузныг. Ӕмӕ Ирыстонмӕ арӕх ӕрцӕут? О. Арӕх нӕ? Уӕд Такси йе чи тӕры, уыдон дӕр нӕ зонынц. Иронау афтӕ хорз дзурут ӕмӕ диссаг. Ам чи цӕры, уыдон, уыдонӕй бирӕтӕ афтӕ куы дзуриккой. Ер Турчы куы уӕ ныхасы хъӕд уӕддӕр туркаг ыздӕхтӕ дзы и. Ӕмӕ ер уым куы вӕййут, уӕд раст ма мын ӕй зӕгъут, иронау фылдӕр дзурут ӕви туркагау, уӕхи мидастӕу? Туркагау. Туркагау, ну? Афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр у. Хорз нӕй, фӕлӕ ӕнцон. Сахуыр стут ма? Ма ӕрыгӕттӕ нӕ дзурынц ма уый тыххӕн. Мах дӕр ам куы вӕййӕм, нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ цӕмӕн алчидӕр иронау нӕ зоны, нӕ дзуры. Уырдӕм дӕр ныр нӕ, уый кой нӕ кӕнӕм, цӕмӕн. Мах дӕр уым куы вӕййӕм, ӕхсӕнады дӕр, иу хатт нӕхи дӕр, зӕгъӕм, цӕмӕн афтӕ кӕнӕм. Мах дӕр хъуамӕ архайӕм иронау, ма фӕсивӕд дӕр махмӕ кӕсгӕйӕ истытӕ ахуыр кӕндзысты. Раст у, раст. Гъер ацы равдыст Ирыстонмӕ ӕрбаласта, абон цӕугӕ кӕнут, хъыгагӕн, фӕлӕ иннӕ бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕм искӕдӕм ма ис уӕ зӕрдӕйӕ ласын ацы равдыст? Мӕ афтӕ ӕмбырдӕй иу ран никӕцы ран сты ирӕттӕ. Иу Туркы ис, Уӕрӕсе ис, фӕлӕ уый Уыйас не сты. ӕндӕр уый нӕ хъуыды кӕнӕм. Иунӕг Ирыстон, ӕндӕр нӕ. Ӕндӕр никӕдӕм. Иу та зын иу хъуыддаг у. Цавӕр? Ныр мах ӕхсӕнады чи архайы, уыдонӕн ӕндӕр куыстытӕ ис. Мӕнӕ зӕгъӕм, Садреттин бухгалтерӕй ӕз ӕндӕр куыстытӕ кӕнын. Ма мах алчидӕр зӕрдӕйӕ кусы. Культура афтӕ у, культуры хъуыддаг афтӕ у, зӕрдӕйӕ кусын хъӕуы. Ма уый тыххӕн фыццаг ӕндӕр куыстытӕ нын ис, уый дӕр кӕнын хъӕуы, афтӕ нӕу? Ма Афтӕ не вдӕлы, нӕ? Афтӕ не вдӕлы. Зын, зын хъуыддаг.